Haba. You didn't do wedding. You didn't marry. People no go allow you rest. Marry, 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 marry. I said I want to now marry. Everybody come. They will support you. Don't worry, you don't need money to marry. You don't need money to marry. Even after your reception, there's soft landing. People will support you. People will give you this. People will do that. Sotey carry myself go start this wedding. Rent canopy. Jesus! I borrow canopy, borrow refreshment, continue, borrow money for food, borrow. She what? Cameraman, I no pay. I no pay everybody. Sotey reception come. Wetin man go see? 10 10 naira, 5 5 naira for reception. 5 5 naira for both side, 10 10 naira. All the money wey go from reception is 8,000 naira five. How will I settle this? Jesus is Lord. Which kind marriage I come enter now? How will I start?